Wa mäthëkai, ku nyïrëkai Jethu Krïtho yic, wek aca muɔ̈ɔ̈th, ku wek aca lor. Yakölë, aköl nïn 6, pɛɛi 4, ruɔ̈ɔ̈n 2024 nhial. Ka ye kölë aköl yom laat aköl Nhialic, ka ya nhiaar buk wɛ̈t Nhialic buk rɔm wek, ku week, ku këdɛ̈t wiëc wɔ mat thïn aya, akuën aba ya kueen ë thoŋ Muɔnyjäŋ, ë thoŋ Jiëŋ, aba ya kueen ë Dinka, ku bï kɔc kɔ̈k bï kuɛ̈n Dinka, kuɛ̈n thoŋ Muɔnyjäŋ, bï ŋic aya. Acan ba ŋic ba thuɔŋdun, ba Baibol ba ya kueen yen thuɔŋdun, ee kë path apɛi. Acït të bɛ̈n ë kueen thïn la baden, ku yïn raan wun nhiar thuɔŋdun, ke yïn bï lɔ yï piɔ̈c thïn, ku na ye run kɔ̈k bï bɛ̈n, ke yïn bï Baibol ba ya kueen ë thuɔŋdun. Acïn kë wär thuɔŋdun. Cɔŋ yïn piɔ̈c ba yen ë kuit thuɔŋdun. Ë ya rɛɛc apɛi, ku ë nhiaar buk akuën kënë buk rɔm. Akuëndan yakölë, akuëndan yakölë abuk nyaai cök Peter, gɔl cökden 5, bï kuɛ̈n gɔl cökden thiin ë 1, bï la thök cökden 9. Ka kuɛ̈n, akuɛ̈n path apɛi, ku abuk gɔl Peter tueŋ, gɔl kuɛ̈n cökden 5, bï kuɛ̈n gɔl alɔŋ 1, bï la thök alɔŋ 9. Ke yɛn bï jɔk kuɛ̈n, ku yïn ba jal buɔɔth amääth amääth, ëmën buk kueen bï thök, abuk jɔk kuɛ̈n. Wɛ̈t tɛ̈n kɔc dït ku riëny thii. Wɛ̈t tɛ̈n kɔc dït ku riëny thii. Ɛn ee raan dït. Ɛn ee raan dït, ku ɛn alëk kɔc dït akut tɔ̈ kamkun ë piändiɛ̈ ëbën. Ɛn acï të cï Kritho gum thïn tïŋ, ku ɛn abï dik bï Nhialic nyuɔ̈th rɔm kek ye. Wek alɛ̈k ë puɔ̈u ëbën, calkë röt aye abiök kɔc ë Nhialic cï yen ke we kuany bäk ke kony. Wek aacï Nhialic wïc bäk luɔi kënë, bäk luɔi kënë looi kë cït luɔi cï we mac thïn. Duɔ̈kkë luɔi kony week kɔc cï gäm ye looi rin ariöp ë röt. Luɔikë rin wïc week ye bäk ke kony. Duk röt looi ba kɔc cï Nhialic tääu yïcök ba ke kony, aa ciny ciët yï, cït yïn ë bɛ̈ny macke. Loi röt bï kɔc cï gäm yïn aa kiɛɛt, ku të le abiöŋdït bɛ̈n, ke bï we gäm. Të le abiöŋdït bɛ̈n, ke bï we gäm ariöpdït dik cï ben kaŋ määr. Ku të le abiöŋdït bɛ̈n, ke bï we gäm ariöpdït dik cï ben kaŋ määr. Ku wek riëny thii, yakë looi kë cï kɔc dït lɛ̈k we. Ku week ëbën, wek kɔc cï gam, wek aa dhil puɔ̈th aliɛɛr, ku yakë röt dhuɔ̈k piny bäk kɔc kɔ̈k ya luɔ̈ɔ̈i. Rin yen ë kë ye athöör thɛɛr wël Nhialic lueel ëlä, Nhialic aman nhiam, ku ee dhëëŋ gäm kɔc lir puɔ̈th aba bɛn dhuɔ̈kic. Rin yen ë kë ye athöör thɛɛr wël Nhialic lueel ëlä, Nhialic aman nhiam, ku ee dhëëŋ gäm kɔc lir puɔ̈th. Aa kɔc lir puɔ̈th kek ë Nhialic gäm dhëëŋ, ku aman nhiam, can bä ya nhiam kac ku nhïïm amɛn Nhialic apɛi. Lakin cï athöör lɛ̈k ɣok ya köl. Duɔ̈kkë röt piny, duɔ̈kkë röt piny, Nhialic ril apɛi cök bï week kony. Duɔ̈kkë röt piny, Nhialic ril apɛi bï week kony, ku abï we jat nhial aköl le yen ye tak. Duɔ̈kkë wenhïïm ye yiëk käk wiɛ̈ckë ke apɛi. Calkë alooi Nhialic rin ë yen we tiit. Pälkë röt piny, ku tiɛɛtkë nhïïm. Pälkë röt piny, ku tiɛɛtkë nhïïm. Raan atɛɛrdun, jɔŋrac, ë la tɛ̈n, ku le tɛ̈n. Acït köör cï wäth wïc raan ciɛm. Rɛ̈ɛ̈rkë ke we ril gämdun yic, aba bɛn dhuɔ̈k piny. Raan atɛɛrdun, jɔŋrac, ë la tɛ̈n, ku le tɛ̈n, acït köör cï wäth wïc raan ciɛm. Rɛ̈ɛ̈rkë ke we ril ë gämdun yic, acït köör cï wäth wïc raan ciɛm. Ka wa mäthëkai ku nyïïrëkai Jethu Kërtho yic, kënë yen akuën ca nhiaar ku ba rɔm ke week ya köölë alɔŋ yom laat, yom Nhialic. Ku kë yɛn akuën kën cän ë bɛ̈i page dan kënic, ë ku buk thoŋ Muɔnyjäŋ buk ŋic, ku lok ya wo diët wɛ̈t Nhialic yic. Anu athör Nhialic ë wo wɛ̈ɛ̈t käpath, cïn ë wo wɛ̈ɛ̈t mën, yen ë wo lɛ̈k lɔ, duk röt ye looi, buk kɔc aa ciny, buk kɔc aa ciny të lui ɣok, kek kɔc cuk luɔ̈i, yakë röt dhuɔ̈k piny, ku yakë luui kek kɔc wën cak luɔ̈i, duɔ̈kkë kek ë ciny, bäk ya cït bänydït. Yan wek acie bäny, ee ye thöör lueel raan bɛ̈ny, ke muɔr ŋäŋ nhom tɔ̈ thïn, ee tök, ku ee Jethu Kërtho. Ke yen, të leŋ en kɔc luui kek ke yïn, ee röt looi ya luaak cïmënden, ba röt päl piny, ku duk ye nhiam, ku na nhiamë, ka Nhialic kënë, ka cï dhëëŋ, acï bï gam yïn, rin cï en lueel Baibol yic tɛ̈n. Nhialic ee dhëëŋ gam kɔc lir puɔ̈th. Kɔc lir puɔ̈th ë kɔc yïn, aa kɔc wën röt päl piny, ku aa kɔc wën rɔm ke kɔc, ku aa kɔc wën cie kɔc maan, ku aa kɔc wën cie kɔc ciny. Ake kɔc lir puɔ̈th, ka, ku amɛn Nhialic apɛi, të yïn raan wën nhiam. Të yïn raan wën nhiam, ke yïn cï Nhialic bï kaŋ yiëk dhëëŋ path, dhëëŋ path ë la paannhial, cït të cï en ë luɛɛl thïn. Ka yen ɛn acie piööc en bän we piɔ̈ɔ̈c, ee këdäŋ en jal wïc ba jal kuɛ̈n yic wek amääth. Ɛn kë cï kaŋ aa piööc wɛ̈t Nhialic ɛn cäŋ tïŋ. Ɛn cï kaŋ aa piööc wɛ̈t Nhialic, bï gɔl, bï dɔm thok mën 2006, ɛn ke ye choir, up to 2010, bï a bɛ̈n yek upgraded, ba bɛ̈n a piööc, alɔŋ ke ku cɔl ke evening devotion, ku morning devotion, ye ku looi pan abun. Ake ɣok lɔ thïn buk wɛ̈t Nhialic buk kueen tën kɔc, ku piööcku wɛ̈t Nhialic tën keek, war ë lok pan abun, ë pan abun pɛth cï ɣok piɔ̈ɔ̈c apɛi, pan abun cɔl pan abun Pïïr Yam, New Life, ë tɔ̈ pan dïït cɔl Nyomlɛl, Awil, en tɔ̈ en thïn. Ɛn lɔ ba wɛ̈t Nhialic ba bɛ̈n a la kueen kanitha yic, kööl yom laat, aa ka ya looi wan bɛ̈n ë kä, ku ëmën, ɛn cï pan abun aca bɛ̈n dam wei, ku bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k cän bɛ̈n rëër thïn ya bɛ̈ɛ̈i wën, kɔc ya Muslim, acie ke laŋ wɛ̈t Nhialic. Ke mën cän yök, Ka ye kɔc Thura. Ka yan ë bɛn dhuk thïn ba wɛ̈t Nhialic ba bɛn a rɔm ke ke week. Buk röt a piɔ̈ɔ̈c thïn, wël path bï ɣok röt a la tiit kamkua, ku nyicku röt ciëën kamkua, ke këpɛth dɛ̈t tɔ̈ thïn aya, ku këpɛth dɛ̈t tɔ̈ thïn, ee kë yan ë bɛ̈ɛ̈i page kënë cï cän buk röt a piɔ̈ɔ̈c, të ye ɣok thuɔŋda, thoŋ Muɔnyjäŋ, thoŋ Dinka, të ye ɣok ye kueen thïn. Ku buk ya piɔ̈ɔ̈c aya të ye ɣok ye gɔ̈t thïn. Ee këpath acan buk thuɔŋda, buk ŋic, ku en the main reason, yan ë bɛ̈ɛ̈i page kënë. Wɛ̈t na cäk nhiaar en akuën ca looi kënë, gɛ̈tkë piny tɛ̈ɛ̈n, këdäŋ yic la kënë apath acan ba keek aa looi. Rin ŋö, kë nhiɛɛr kɔc en ke ye raan looi, lakin kë mankä, aca wïc ba looi. Na lëŋ raan cie nhiaar ye gɔ̈t tɛ̈ɛ̈n, ke kɔckun aba ya kueen. Ku na ye yom läät, ke ɛn kë bï cït kënë, aba bɛn a ye record, ku bɛn ya thɛn week, ba röt bɛn a piɔ̈ɔ̈c thïn, ku ben kë röt piɔ̈ɔ̈c thïn wok ëbën. Yen, wek aca tɔ̈ɔ̈ŋ, jam ca bï juak apɛi, ke yɛn wä modhun William Majak, dɔ̈ɔ̈r Nhialic ke week, ku yɛn aya. Bye.